Ve ni 11 chung zarh hnih chung kan biaknak ai pum kho lo i kan biak lawng salo khoi ka hmanh ai pum lo le zarh hnih chung pum lo van um kha ka van ngai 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 Pathian thangṭhat he kan biak zong ka van ngai ngai tu zingka ka van i pum kho kai lawm ti kha van chim ka duh i kan khualtlawnnak kong he pehtlai in tlawmpal te nan sinah lunglawmhnak le kan khualtlawnnak kong zong tlawmpal theihter kan duh hna. Cucaah cun tuzingka hi CE cawnpiaknak a si nain kan zohṭi dingmi cu The Bible Teaching on Marriage and Family ti si. Pathian khi ṭhitumnak kan timi marriage timi le family kong ah hin hmuhning tampi um cio cu Khrihfa mi nih kan hmuhning zong um cu cu Muslim pawl nih an hmuhning zong a um biaknak cio cio hmanh ah Khrihfa biaknak le tahchunhnak ah Judah Jews pawl nih an biaknak le Muslim pawl biaknak le a dangdang biaknak pawl nih ṭhitumnak kan timi le chungkhur khar kan timi an hmuhning aa khat cio lo. Cu bantuk ṭhiam cucaah cun ai khat cio lo caah kannih kan zohṭi dingmi cu nihin Khrihfa mi hna nih Pathian bia nih zeitindah ṭhitumnak kong le chungkhur khar he an kan cawnpiak timi kong kha zarhnga chung May thla ni 12 tu in June thla ni 9 tiang khi keimah nih ka hon lak dingmi a hong si te hnga le cu kong cu tampi kan i ruah ṭi dingmi khi a si te hnga le tuzingka tlawmpal te lawng a tlangvuak lawng outline hrawhhrang lawng ka chim lai i hmaizarh biatak tein cawnnak cu kan thawk te lai. Cu ka kal hlan ah kan khualtlawnnak kong he pehtlai in nan sinah tlawmpal te lunglawmhnak van chim le van in theihter hna ka duhmi um. CBC USA nih hin MC timi kan um. Minister Council ti si i pastor pawl pastor pawl group kha si MC ti ah khan an auh i mah cu nih cun zeikom si hmanh ah pastor te hi Bawi Jesuh Khrih a chuah lehnak a tlon lennak Israel ram hmuh lo hin cun kan Bible hmuh ning le kan theih ning le kan hngalh ning le kan purdah ning zong a tampi aa khah lo caah hin hika hrimhrim hi kan pal a hau ko ti hi kumpi kum thum kum li chung planning a nei le zeikom si hmanh ah tu kum hi i kal ko seh tiah timhlamnak a ngei i cu ahcun kan Khrihfabu zong ah caan hun ṭial i kan Khrihfabu nih upa te nih an cei zeikom si hmanh ah biakinn sak lio zong si i pakhat pakhat i kal phot rih seh law an ti keimah khan ka thlah. Cucan keimah zong tampi Khrihfabu nan cung ah kai lawm, khuakhang laireltu nan dihlak cung ah kai lawm i a kal khomi hi minung 63 kan si. Vawleicung tuanbia atu pakhatnak tuanbia a si. Laimi phun minung 63 Israel an tlawng timi cu a voikhatnak tuanbia a si. Le minung 63 kan kal i cu ahcun pastor hi minung 48 kan si. Cu lo paohpaoh cu a dang kha cu an nupi le ti bantuk le a dang pawl kha an si. Le ni 11 kan caam, ni 11 chung kan rau. I kan Bible cauk hi 100 ah 70 hi cu Israel he Israel ram in ai pehtlaimi lawng te a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih tlonlennak le khi Judah mi pawl le Abraham, Jacob, Isak te pawl in ai pehtlaimi lawng te a si. Kan kal tikah hin kan dihlak tein tettekhannak zong kan ngei i donghnak zan ah a mitthli he tette kan khang cio. Thlarau hrimhrim ah thazaang kan ngah. Cun thinlung zong ah thazaang kan ngah. Fimnak, hngalhnak, theihnak zong ah tampi thazaang kan ngah. Pastor tampi nih kan chim ciomi an chim ciomi capo an chim ciomi cu ka rak sermon mi kha kai palh deuh ka timi hi tampi num cio. Ruah America nan phak lan America ram kha carelnak an mi chimchinnak nan theih lai nain nan phak taktak cu tampi ai khat lomi kha nan theih lai. Israel zong cu kan ngakchia tein cha school ah an kan cawnpiak pengmi si nain kan va phak taktak tikah aa khat lomi kha tampi um. Kan ruahnak a kan khelmi tampi um. Kan ruahnak nakin tampi thazaang kan ngahnak um le tutan kan tlawn hi cu a Bible siang kai tluk bak kha si a ṭha taktak le kan i hlawk taktak ti kha van chim van langhter ka duh. Bawi Jesuh Khrih tlon lam lennak pawl Jerusalem hei ti bantuk pawl a dangdang vialte he pehtlaimi kal ding cu kan kal pah dih ngawt e. Cu chung te ah tawi tein ka van in sharing tuah kan duhmi hna um. Pakhatnak cu aho cio paoh kan thinlung ah ka tong ngai ciomi cu Qumran community ti an auh. BC 200 hrawng ah hin mah hi hna pawl hi minung 500 hrawng an auh hna i pa lawng te minung 500 kha tlang par ah an kai. Mah cuka cu atu i West Bank atu i vawlei lei kan chim siang West Bank ah khin a um. West Bank ah khin Dead Sea Rili timi um i cu a cung te ah cun tlang bo pi um le a linh khawh ning ramcar bak si mah cuka zawn cu cu ramcar cung te um le pa lawng te nu le ngakchia tal lo minung 500 hrawng tlang par an kai. Cu ah cun zeidah an tuah ti si ahcun kan Bible ca i Esther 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 cauk dah ti lo paoh o Ezra cauk dah ti lo paoh paoh cu khaka zawn ah khin copy an tuah. Kan Bible cauk khi tu Isaiah te hna hi ti bantuk pawl dang dang pawl copy an tuah i an tial i. BC 70 lio i Rom cozah nih Jerusalem le khaka a van lak dih i Israel ram van lak dih khaka hrawnghrang vialte a van lak dih i a tuk hna ah khan Judah mi pawl kha vawlei cung khuazakip ah an zaam i Bible cauk kan Bible ca te hi a rawk sual lai ti an phang tuk i dur nganpi atu vawlei tlak i sermi dur nganpi ah khin saphaw nan rak ṭialmi deuh a si kaw an zual an zual an zual hna i cu dur ah an chiah hna. Atu caah catlap cu hi te si mu ani cu saphaw si le pe hlei khat hna sau. Cu bantuk cun zual an zual hna an sanh hna lai umpu chung in cuka tlang pang i rili kam bak ei ahcun an lut i lungkua an thuh hna. An thu hna i vawlei an chilh hna. Le hmu kho hna hlah seh ti an duh zeicahtiah Rom cozah nih Bible vialte a khangh tikah khan a tlau lai ti an phang tuk. Mah cucu 1940 le kum sarih duhṭi a sit a dih khawh ka te khan Dead Sea Scroll ti an auh, Dead Sea cazual ti an auh i Dead Sea cu khaka zawn rili min kha si. Mah cuka zawn cun an va hmuh, cuka zawn an umnak zong cu kan va kal. Cu hna pawl tuak hmanh nupi le fale kaltak bak minung 500 hrawng nih ramcar bak ah Bible ca an rak copy an rak ṭial tikah hin annih cu tichawn an ṭial lo. Bible ca an ṭial lai paoh ah Bible ca an rel lai paoh ah an i kholh. Zan si zong an i kholh. Cu tlangpar cung i mu tidil te tikhur te khin tuah i cu an tin than an chiah i American cu nan theih dih swimming pool i kholhnak ti leunak khi pe hnih pe thum pe li pe nga ti bantuk a thuk khi aw khi bantuk te khin tuah ve i cuka ahcun an va kal i an vai kholh ta. An i kholh dih hnu ah kan thiang cang an ti hnu lawngah Pathian bia Bible hi an rel an tok. Upatnak taktak he cu Bible cu copy an tuah. Kan nih tu cu i pa thawh pa duh ding paoh in kan tong kan hei hlonh top phunphun kan tuah an nih si lo. Upat hmaizah taktak in Pathian bia kha an rel. Upat hmaizah tak in Pathian bia kha copy an tuah. Le an nunnak hmanh khi kan thih kan thih zongah poi lo an ti sinain kan Bible hi a tlau ding le a thih ding le a rawkral ding cu si kho lo an ti. Cu te bak cun rili kam ah lungpang ah cun lungkua kip ah an kal le mah cu an va thuh. Le 1947 ah tukhal pa te nih a hmuh i cucun an van kawl i cazual zual 800 in zual 900 karlak he 800 in 900 karlak cu an lak. Kan Bible ca hi hrokhrol si ṭawn chommi a si ko tiah a timi tampi zum lo tu a do tu an um. Mah cu ca cu an van check tikah khin a hlan liopi ca a si ti kha BC lio i rak ṭialmi chan i ca a si ti kha fiang tein an van hmuh tikah mah cu ca la nihin i nai tlaihmi kan Bible ca hi an van pehton tikah aa kalhnak um lo ti si a khat bak ti si. Translation timi an lehnak ah tlawmpal tete biafang mi cu um nain a dihlak in aa keh dih ngawt ti si. Le cu caah cun kan Bible cauk hi ṭawn chommi a si lo. A hlan lio chan BC 200 lio in pei ṭha tein original copy an rak tuahmi a si cu ti kha proof tete an piak khawh i mah cu ca pawl cu Jerusalem Museum ah an chiah i mah cu zong cu kan va zoh kho. Aw hi tluk in dah maw Pathian bia a rat ning le Pathian bia an rak sunsak ning an upat ning timi le an i kholh ṭawl ning te hna kan zoh te kan thazaang kan ngah ngai. Nihin ni kan nih zong nih Pathian bia hi tluk i a tlingmi te kan ngah tikah hin zeitluk in dah mi van ṭha kan si ti hi a kan cawnpiak ngaingai rua tiah kan ruah. Cun a pahnihnak ah nan i manh tikah nan duh le rak rel te u law nan rel tuk lai tiah ka zum ve lo. Luka ngan 4 a hme 29 30 Luka ngan 4 a hme 29 30 ah khan Bawi Jesuh Khrih kha Nazareth khuami a si. Nazareth khua a lut i sinagog timi biakinn ah a cawnpiak hna. Mah cu biakinn ah a cawnpiak hna, a cawnpiakmi hna ah a chuahmi a relmi cazual cu Isaiah cazual a si. Mah cu cazual cu zeidah a si ti si ahcun Pathian thlarau nih ka cungah a ka toih. Sifakmi hna luatter dingah, oh, thlarau i a rawl ṭam halmi vialte hna chanchuah dingah, thongtlami hna luatter dingah a ka ti timi kha a hon rel le a rel dih le cangka in cu pa cu keimah hi ka si ti kha a hon chim ai. Kha tikah Judah tlangbawi pawl le upa pawl kha an lau tuk i ziah cu ni zan ti ni tiang cu hmet lettama cu a pa cu bawmh ko cu hika khua ahcun kum kum 30 chung cu um ko cu ahcun maw Messiah prophet ka si ti an dawi. Biakinn chungin an dawi i a zami cuka Nazareth khua cun a kai i tlangpar a si i a tang a cheng taktak lungpang bak a si. Cuka lungpang ah cun an dawi i Bawi Jesuh Khrih kha cu lungpang in kan nam lai le kan thlak lai an ti. Cu ahcun amah hi tisa sinak te nangmah le keimah bantuk te si a tli a zam ve. Thinphang no ka soh lai ti le lungpang cung tlak ding. Khoika hmanh a kalnak lam lo a ratnak lam pakhat tiam le minung minung a thong nih an dum ti si cu. An er i cuka lungpang ah cun tlak ding in a um i awlokchong an um. Mah cuka tlang ah cun kan kai. Zeitindah a phi si timi ti cu thawngṭha chim tikah kan tel te la cu ngi ah van lut ti si la. Le cucaah cun cuka zawn tlangpar te cun kan kan dir i kan General Secretary Dr. Reverend Dr. Thla Or nih Bawi Jesuh Khrih temtuarnak kong a kan cawnpiak. A chim i kan dihlak in kan ṭap dih. Thla kan cam hna lai kan ti thla kan cam i kan mitthli a tla. Kan nunnak bak khi thlarau lei kap in fak tuk in Pathian bia nih an kan ruah rua kan ti. Kan ṭap thluahmah. Thla kan cam kan ṭap thluahmah. Le tutan kan khua tlawnmi ah hin tampi chim ding um. Pathian nih zeitluk dah khuaruahhar thil a rak ṭuan timi te hna. Cun tutan ah Pathian nih ṭha tuk kan caam chungah khan dakaw misil in lawngchia mekpi in misil kin voi zali le voi sawm Israel an rak kah cu. Cu ahcun van ah van ah an kham viar Israel pawl nih pakhat te lawnglawng a tla. Cu lo ahcun kan vahnak hrawng hra khan a tlak tur khawh kan si tu hi. Sinain Pathian a ṭha a kan kham piak dih i him bawm tein kan rak tlung. Kan rak kir pah ah kan rak kir pah zongah Moscow ah vanlawng transit a tuahmi an um i vanlawng transit an tuah cuahmah lio vanlawng kun i ummi vanlawng zong a kang i a cheu nih bom nih meithal in kah caah si bom in kah caah si timi an um a cheu nih engine ruangah a kangmi si timi an um zei va si hmanh ah vanlawng kha a kang thluahmah cu zong ah cun Laimi kha a kam te ahcun cit ding a rak hngakmi kha kan rak um ve le kan lamthluan hi kam khat lei cun ṭihnung ngai nain Pathian ṭha i him le bawm tein kan phan kho taksa thinlung thlarau ram ah hlawknak tampi kan ngei kan Bible hmuh ning kan Bible rak theih ning Bible kan rak purdah ning zong ah tampi bawmtu a cang i kan i lawm taktak hi ni hi Khrihfabu ca kan miphun caah tampi ṭhathnemnak a chuahpi lai i Pathian bia kan i chimh kan i cawnpiaknak le study kan tuahnak zong ah hin bawmtu tam ngai a chuahpi ko lai ti te kha tawinak tein van chim ta ka duh si tampi lunglawmhnak kan nei pumpak cio zong a tangmi zong caan ṭha kan pe seh aho cio paoh kal khawh zuam cio law cucu hlawknak tampi a kan pek ko ti te kha van chim ta ka duh le minute pathum in vata tu van chim ning law zohṭi hna si tiah ka duhmi cu tu zarh le thai zarh ah thai tu zarh le hmai zarh hrawng ah hin ṭhitumnak kan timi a hrampi biaknak dang nih zeitindah an hmuh nunphung pawl nih zeitindah an hmuh Khrihfa mi nih zeitindah an hmuh Judah mi nih zeitindah an hmuh kannih Laimi pawl nih zeitindah ṭhitumnak hi nu le va karlak i pehtlaihnak kong kan hmuh zeidah a hrampi taktak a si timi kha zoh usih. Cun a pahnihnak ah i ṭhennak divorce kan timi le remarriage in the church kan timi kong cun a pathumnak ah va le pasal le hna kan rian le kan dirhmun zeidah a si nupi le hna kan rian le kan dirhmun zeidah a si cun panganak khi nu le va sinak in i pehtlaihnak kan ti kha kha zohṭi te hna si ti kha ka hon i thimmi si le hi cu hmaizarh ah kan zoh te lai i pakhatnak ah langhter ka duhmi ci te a si. Atu kan biakinn kan i pumhnak siseh, khika lei kan i pumhnak khi siseh, a pahnih tein builder pawl nih innsatu pawl nih phutphet an sakmi si lo. Lo a tuahmi nih nan theih, thlam nan sak tik bal te ahcun design lo. Nan duh ti paoh nan lak le nan sak, a feh zong feh lo zongah zei ti paoh kan sak tap mah cu thlam sak ning a si. Sihmanhsehlaw inn sak timi cu architect pawl an um i engineering pawl an um i mah cu pawl nih cun hi tung hi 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 siseh kum cu zat a khan lai, hi tung cungah cu bantuk cu bantuk um lai, a ri cu zat si lai, cucu a tor khawh lai, cucun a khan hi bantuk in dang seh cuticun a si lai timi vialte an tuak dih i cu an tuak cia dihmi ning te cun inn satu pawl nih sak seh, mah duh paoh in sak si lo. Atu kan biakinn zong khi hi kan duh deuh lo kan ti tikah kan direct in inn satu pawl nih nan duh lo ning khoi lenglang te sabul i lak nan bauh colh lo. Khaka architect timi pawl nih khan engineer pawl nih khan an duhmi practical ah a si kho taktak maw, inn a fek la maw, inn ca ṭih nung la maw, a rawk lai maw, safety ca zeidah a lo lai timi an zoh hnu ah hi tining hi tining rem u a kan ti le kan remh hnu lawnglawng ah khan inn satu pawl nih a taktak ah an sakmi a si. Le cucaah cun marriage kan timi, ṭhitumnak kan timi, family chungkhur khar kan timi hi architect cu Pathian a si. Pathian cu home kan timi chungkhur khar, marriage kan timi nu le va sinak ah architect a si i hi tete hin nu pawl nan um lai nan va le tangah, pa pawl nan nupi le cungah tihin nan um lai aw. Genesis ah nu le va nan i ṭhitum ah tihin nan um lai aw. Nu le va sinak nan tuah tik zongah tihin nan um lai aw. Hi tete nan i ṭhi lai aw. Cun ṭhitumnak kan timi cu nu le nu ca a si lo. Mi pa kha amah lawng um a ṭhat lo caah nu a serpiak i nu le pa karlak ah ṭhitumnak a si. Cu ṭhitumnak nih ai timmi cu fa nan ngei lai. Cu lawng si lo, Pathian sunpar le ngannak caah a si lai. Cu lawng si lo, mipa pakhat ca nu pakhat lawng in hi um khawh a si lo caah nan pahnih nan um tikah timi vialte khi Bawipa nih architect planning a suai a cu a suai dihmi cungah cun hitin i ṭhi um u tiah a kan tuahpiakmi a si. Cucaah architect pawl nih tel loin kan sakmi inn cu zeitik hmanh ah hmun a fek lo, zeitik hmanh ah aa dawh lo, zeitik hmanh ah tlam a tling lo, a rawk zungzal. Pathian bia ning tein ṭhitumnak nu le va i pehtlaih lomi duh paoh i duh salam paoh i ṭhitumnak le duh paoh i cawlcanghnak le mah siarem ning paoh i chungkhur khar sernak nih hin chungkhur khar lawmhnak hnangamnak daihnak a fekmi chungkhur khar a chuahpi lo ti kha langhter ka duh. Khate kha a muru ngai si. Pathian architect a si caah cu architect pa suai ning le timhlamh piak ning a si lomi ṭhitumnak vialte le a si lo ning in chungkhur khar i ṭhithruainak paohpaoh cu zei he dah ai lo ti si ahcun thlam a satu pa bantuk sawh ceu khi kan si ti kha langhter hi zawn ah hin van langhter ka duh. Le architect pa nih hin planning ṭha tein a suai nain inn satu pa nih khal ning lo in sak khawh a si. Cucaah cun nangmah le keimah inn satu pa kan si. Pathian duhning tein chungkhur khar a sami kan si a si ahcun a fekmi aa dawhmi ai lawmmi chungkhur khar a si lai nain nangmah le keimah nih Pathian timhpiakmi architect ning in suaipiakmi si loin kan duh paoh i chungkhur khar kan sak sual a si ahcun kan cawlcangh sual a si ahcun cucu voi ah kan nunnak caah pakpalawng menmen a si. Le a cung khi zoh hmanh u law inn khi ai dawh ngaingai khi khi inn khi ai dawh ngaingai mi khi cu voi a hau lo tangka neimi paoh nih sak khawh si. Vai ah fim zong hau theng lo, rum zong hau theng lo, Pathian ṭih zong hau theng lo, duh paoh um khawh si ko. Misual pawl zong nih inn ṭhaṭha can neih ko cu. Le kan umnak house timi kan umnak inn kan cawk ciomi inn khi cu phaisa a ngeimi paoh nih lakha a ṭhami paoh nih cun inn ṭha lo ṭha cawk khawh si, neih khawh a si. Sinain chungkhur khar ṭha, chungkhur khar ai dawmi, chungkhur khar nuam kan timi nih cun phaisa nih a caw kho ti lo. Mifim sinak zong nih a caw kho ti lo. Knowledge zong nih a caw kho ti lo. Mi zeilawng nih dah a sak khawh ti si ahcun a suaitu pa architect ning tein Pathian bia ning tein teimak tein nunnak taktak he ai hrupi a cawlcangpi sehchih bu tein kar a hlangmi lawnglawng nih ai dawhmi chungkhur khar, ai lawmmi chungkhur khar, Pathian a ṭihzahmi chungkhur khar si khawh si ti te kha hika zawn ah a point pakhat te van chim ta ka duh. Cucu zeitindah kan sak lai timi tu cu hmaizarh lei ah a dang a herh ning kan peh ṭhan te lai. Tampi lunglawmhnak ka nei.